panagmaymaysa tayo, panagdadanggay, ken panagiinayat tayo. Amang itunda iti panagrangay tayo amin. Karkararag kumet itagtultuloy nga bendisyon, iti tunggal pagtaingan, tapno marikna tayo, ikinaragsak iti tumunggal maysa. Naragsak ka Paskwa, kinagasat at tawen, 2026 tayo amin. Ito'y anak kinkapsatyo, Mayor Jesse Balingsat. Guyod, Kalimuyod. Ti Espiritu ti Paskwa adda kuma kadatayo. Agyaman tayo ti Apo nga isu ti puon ken gapu ti Paskwa tayo. Ngem iti baet tin tayo panangrambak iti naysang sangayan nga aldaw tayo Kristiyano. Laglagipon tayo met ti salunat tayo. Taday to ya panawen ti adu ti cake, arak, karne, ken dadumapay. Ano masobraan tayo ket mangipaay ti parikot iti bagi tayo. Aywanan tayo ti salunat tayo. Ta naragragsak met laeng no kaden na tayo ti pamilya tayo. Kaduak ni Claire nga sawak, ken dagiti anak mi. Kablaawang kayo iti tunggal maysa. Merry Christmas and a healthier New Year kadatay amin. Simple pleasures are made special too. Mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocania at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. December 30. At dito yan, iti maudi nga panag-program tayo, iti tawen 2025. Palabos ti Apo, nakarad ka dito, iti sumarsarunong tawen 2026. Kaya tagakadwa tayo manen into no January 2, 2026. Lakit kablawan kayo aminen iti naragsak nga Paskwa ken detoy nagasat nga panang celebrar tayo iti baro atawen. Arakupen tayo iti tawen 2026 ket sapay kuma kalikagom ko nga agpaparis tayo kuma nga swertehin sa taong 2026. Tatangal daw ket Rizal Day. Holiday. Kaya tawanin na iti pasok iti government employee. Dire-diretso na ito yan. Haging gana iti panang celebrament iti New Year. Kaya kanyami dito station maudimet nga aldaw tata nga panag-broadcast mi. Aging gana into no rabi, makipaset kami into no bigat 31 ken iti parotawen January 1 off the air kami palaeng agsubli kami into no January 2. Taget dagiti agraras palaeng no panaggatang kadagiti paghandada. Oray siyak talaga mapursarnak pa lang mapanmanan di jay grocery no madamdamat agpapagatang mamat malasang kon gipapahabol mamaten ay mozzarella kung kuna naman awan ti magatang ko dito yan kuna na kita ka ditan ada magatang mo nga mozzarella kita ito ano san man natin makipilan niya nga rod ore pa no nakagatang tayo iti may nasapsapa nga alal daw ngayon kasi kunak nga rod no ada pagbaliwan na iti handaw no ada pagkurangan na iti rekado tayo
kapilitan lata. Numuna na, grocery lang mo, iti pakagatangan. Bastoy. Baka dito SM lang pa iti pakagatangan. Save more dito save more tayo lang met ti adda kanya tayo palang dito probinsya tayo nga Ilocosor. Dito met Facebook agraira dagiti pananggagansyong ako na tayo pagkakwartaan. Masapol nga suriin nyo, kitain nyo nga na siya at nagijay kabkabil da rita, nagijay pa Christmas kung kuna da. Dati ito kinitak tatay na siyempre tinesting ko foreign hand di foreign hand nga account. Dati ngamin get makikita tayo iti ko makikita tayo iti social media. Dito may isa nga vlogger agama da gito Dajay ubing ken dajay amana. Vlogger da gito foreigner da nga rod. Siyempre ti pa nagi-vlog da agi tited da lang ti kwarta. Ano da malabsan da nga tao nga kursunado da ikan sardengan da ni kan da ti kwarta kasi ay. Kaya tata adara ito account da nga may pamasko ka na ba kung wala da. Ket siyempre ada DJ ngamin DJ Sango da ngamin DJ Ladawan DJ Sango da naka-plaster met DJ puro sa go 1,000. Kanya-kanyang pakulukat dita. Itikas na ket umado ti followers mo. Dakkel mo tin natin followers na natin. Milyon ti followers na. Tata, dayay nga sistema bagada ag-message ka iti kasda ket may kang ka iti pamasko. Wenno hindi pa lang Pasko riyay. Wenno pang bagong taon. Ket pinadas ko inaramid ko mata. Nag-commentak Happy New Year kuna kasiyay. Di kuan mabaybayag basit mga damot nga ta 30 minutes. Ada reply dan. Dijay account nga dijay ada reply pero haan nga dijay account nga yan ti kabilan da dijay kasla panagititid da ti kwarta. Nanalo ka ng 30,000 para maklaim mo ito mag-message ka kung tinulad na lang di account na foreign hand madlaing di account na parang totoo mo talaga nga siya adikad inyupen ko mat dayay in padas ko mat nga mag-message ko na namat ke kung Happy New Year kung tata simumbat kunanak ano bang ginagawa mo ngayon? And then may conversation kami Then kanana para may proseso ko ang napanalunan mo, susubukan kita kung talagang makakamit mo ang premyo kanana. Sige kunak. Then yung kana nangisend iti picture iti may isang ubing nga ubing akit nakakasimat tsura na kunana daytoy nga ubing ket dada iti hospital nangangailangan ng pera kunana kung mabibigyan mo na siya ng 100 pesos sa account na ito kunana inted na GCash account na dyan pag-isendak kano ti 100 pesos ma-click mo na ang iyong napanalunan ko na. Bagak nga sige konak madakbero bisiak pa ngamin agpa-kasinak pa yung maramdaman ti Gcash ko kasi aglaklakwak lang dito market kunak mo na. Hindi mo lang titiradak. Siyempre hanggang mo basta-basta paalilaw
Tata, ti nangyari, ko na, sige, ko na, lang, di lang, di ko na. Kaya, binukit-kita ko mata, talagang binerify ko, no, rejay nga account, ket iso rejay account matlang, rejay, agit iti, pamasko ako na da. Oh. Rejay, place na, check. Jay nagan na, check. Dajay panaka-create dijay account na, dijayak nga nagduda. Kasi idi lang December 26 nga na-create dijay account na. May madidatayan ko na. Kinitak dijay friend na. Dijay friend na si 800 plus lang dijay friend na. Oh, ay kaya scam da ito yung unakon. Agasampay mo riyay, no kakasta nga banag, naglalaying da, kita, scammer nga kita, pangawag ko mo riyay, mang balbalatong da, iti kasta, kita makaalukoy da, no makaala da iti kwarta. Agasampay mo riyay, 100 pesos. Oh, no bigla-bigla nga ag-decision ka. Kaya manula ka 100 pesos itid ko kin sigida na kasi makapanunutan na. Oh, ano tulong mo't lareta pagkatapos ang kapalit kay 10,000 or 5,000 di happy ka. Ket tata nabiro kak di same account nga talaga agparparis daw na di account. Agpay sumat nga account mat lang na jay ni Forenhan. Pero, di jay mo nga makitan. Di jay original account na adda di jay iti very transparent di jay. Makitam nga talaga nga di jay to hustong account. Oh, hindi na create di jay nga account na nga tinulad da May 2023. Oh, kasano nga ro nga nagbalinan nga December 2026. Hindi na aramid. Ayay, iso kasjay iti pamayaan nyo. No, adara kita kakasta nga mga alilaw ke makuha kayo maguyugoy mo jarik nayo. Padasig man ang mga no siyak ti mga bakmet. Kuna, tama, siyempre makikita tayo mga mindig vlog da talaga mat nga no mga magtanda iti kas ke ribu-ribu mat ititida. Oh, madi malukoy ka na padasik man kunam pero kanya kami tatay riyay talaga nga try ko mat impadas ko ngam kasi nga rod binusisik nga na siya at ano husto mo lang na yung account na wenuhan ngamin nagasumpa riyay kada maluko na nga tao ipapamon 100 nga katao nga tigwa 100 mat oh di manoriyayan 10,000 nagdaraskit kumita iti kwartan may salang na dyan nga example ko iti kasta kat hantayo nga maluko kaniya ore pa ino sa kagasot lang kumari dyan maluko kanya tayo kaya makat na rin dyan. Igatang mo, may isang cheese, man walang cheese. 45. Di ba? Makagatang tiduwa na dyan. Di sopay, padawat mo talat tangarot ta sa kagasot mo nga awan ti gap-gapunan. Hampay nga nagkanta, no kung nagkanta ta sa ngumak. Inikam ti sa kagasot okay lang. Okay, dati pa nakaselebrar iti Rizal Day ni President Ferdinand Marcos Jr. Nakipaset iti panakalagip iti may ka 129 nga anibersaryo iti kinabanwar ken kinamartir ni Dr. Jose Rizal. Ket indauluan ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. iti pananglagip iti may ka 129 nga anibersaryo iti kinabanwar ken martir ni Dr. Jose Rizal iti Rizal National Monument ijay Rizal Park.
ket jay syudad iti Manila. Tatangal daw December 30, 2025. Ti programa ket adaan iti tema nga Rizal sa pagbangon ng mga mamamayan. Aral at diwa mo ang tunay na gabay ket nairugi iti anibersaryo babaen ti seremonya iti panangitag-ay iti bandera. Kalpasan na nagturong ti presidente iti sentro iti monumento para iti seremonya iti wreath laying ceremony. Ti mensahe ti presidente nagpanawagan kadagiti Pilipino nang runa dagiti agtutubo nga agbalin ko mga inspirasyon da iti kabibiyag ni Rizal nga nangitandudo iti integridad panagraem iti kinapudno ken panagayat iti pagilian. Sigon iti National Historic Commission of the Philippines wenno iti NHCP ti pananglagip itangatawen ket pananglaglagip kadagiti immortal nga leksyon manipod iti biag ken gapuanan iti maysa kadagiti national abanwar iti pagilian iti panangsango kadagiti baro nga karit kas maysa a misyon ken umili tinasao nga aktibidad ket inorganisar ti Armed Forces of the Philippines wenno iti AFP National Historic Commission of the Philippines, Order of the Knight of Rizal, ken Syudad iti Manila. May nakikita rito'y ng TEDMET ni Vice President Sara Duterte iti mensahe iti pananglagip iti Rizal Day. Ket kabayatan ng indagadag ni Vice Presidente karigiti Pilipino nga agtultuloy kuma iti panang papigsa ken takderda iti kinapudno ken hustisya para iti moral integrity. Sa dayay iti panaka-celebrar iti Rizal Day sa jay Metro Manila itatangal daw. Okay, 23 nga minutos iti limabas iti alas 10 kada subliak to pa ikalpasan iti so wag umano nga pamalagip pa. Manipot tinagan ti LGU officials and employees ken ti pamilya. Kablawang kayo ti aming nga kakalyak. Iili tayo nga banayuyo, pinaragsak nga Paskwa, kinagasat at baruatawen tayo amin. Ado a version winno kay papanan ti Paskwa, itunggal maysa. Ti kay papanan ti Paskwa, para kanyak, amin nga intay aramiden, ket intay latay lagip, tinagan ni Apo Diyos. Tapno ti intay aramiden, ket mayan nato, ti inna pagayatan. To'y anak, ken kagsatyo, nga kumabkablaaw, to'y napudno ngang serbi kada kayo, public servant Alex Caro. Malagsakan na datoy tatayan, makakaduak dagiti agtutubo na datoy tata. So, doang nga grupo ti datoy tata, one are the scholarship grantees of the CHED's Smart Scholarship Program. Kat I think there are 95 grantees. Isuda ti makaala ti 25,000. And that's a new scholarship program nga
new program nga naramid ti Congress. So, and the second group nga dati tata are of course our government internship program iso dati napili nga for the GIP program. I think they're here for a total of 66 days na nga trabaho. So in total 26,400 ti maala ti maisa nga GIP for that 3-month period nga naala da dati GIP program. Una-unay, mangkablawa kada kayo amin ti Merry Christmas and a Happy New Year. Gagayem, kakabsat, ken kakapamilya iti Candon City. Kayat ko ited kanyayo apo iti nabara na Paskwa. Laglagupin tayo iti napudno na kay panan na giving sharing ken mangiparit na iti thank you iti pamilya tayo. Agyaman ak unay kada kayo to'y puso ken ritna. Makimay-maysa kada kayo iti daytoy nga selebrasyon iti birth of our Lord Jesus Christ, our Lord, Savior, and King. Agyaman ak unay, Dios agnina kada kayo amin. Lernel Auto Supply Furnitures and General Merchandising aglako tinalaka ken di kalidad a piyesa dagiti lugan kas kumay Toyota, Isuzu, Mitsubishi, Mazda, Puso ken Jeep aglako na pay ti amin na klase ti baterya kas kumay ti Motolite, Electron, Stallion ken Inner Strength tapay ti pilid a Goodyear, Gaha, India, Thailand ken China Tires agraman ti interiors da adapay ti mulye ken radiator. Gumatangan pa iti motorcycle parts ken electrical parts at dapat iti aparador, stunted, divider, stroller, double beds ken monoblock chairs at dapat iti piyesa ti Yanmar ken Kubota ken appliances. Masarakan ti main store iti Waigdaya, Candon City 077-254-0115. Iti Barangay San Jose 077-254-0067. Iti San Juan 077-254-0085. Ken iti Santa Cruz 077-302-0705. Lernel Auto Supply Furnitures and General Merchandising kukuha kanimat matunan. Da Nelson ken Lerma Chowa ken dagitian nakda. Yabrasak man ti naragsak kinapnuan ayat akablao ko. Nagasat a Pasko ken naragsak abaro atawen. Sapay kumata ti mensahe ti Apo isu kumati adda amang tarabay kada tayo. Tapno iti kasta mariknakin may parikna tayo ti ragsak kinayat. Iti tunggal maysa. Agari kumati kapya ken nagtultuloy kumati salonat para iti bagi tayo ken iti pamilya tayo. Toy kumabkablao kada kayo. Vice Mayor Kulapu R. Trinidad. Guyod Kalimuyon. In a pear tree on the fourth day of Naragsak a Paskwa ken nagasat a baro atawen. Ti Paskwa maysa a naragsak ken naranyag a tiyempo. Amang ted ti rag-o ayat ken panagmaymaysa. Kasla silaw amang lawag tutunggal balay, amang ipaay ti talna ken namnama. Uray, andaman pa, parikot, wano panubo, tibiyag. Di kinapudno ti silaw ti Paskwa, ket isu ti panakayanak ni Apo Heso Kristo, aman nugbot ti sangalubungan. Isu ti mangiturong kada tayo, iti panagkaykaysa, ken nagtultuloy a parabon. Agmay-maysa tayo, amang rambak ti bendisyon ni impaay na. Manipod, iti pamilya, iti Locosyo Leche Cooperative, ipaay mi, apada-pada iti nempuswan, ken naptuan ayat aranyag ti Paskwa. Agyaman kami tagtutuloy a panagmaymaysa, ken di agsarday a suportayo. Amang pasingket iti ranyag at progreso tayo. Naragsak a Paskwa, ken naragsak a baro tawen kada tayo mami. Wi ayat,
ken panagyaman ni kataglanayon para kada kayo. Kay Kumagkablaaw, Lawrence A. Sivero, General Manager. Renta nga minutos, kalbasan iti alas 10, ket tuloy tayo pala iti programa tayo, Halo-Halo Special. Dito may isa nga plastic pack nga adalaon na nga mapapati nga bulong iti marijuana na isuko ka rin iti panakay bagi iti linteg ket may isa nga transparent plastic pack nga naglaon iti mapapati nga napagango nga bulong iti marijuana tinaisuko dito yung siyudad ti Candon. Agsagsagad ti maysa nga gindeg iti nasao nga siyudad iti Candon idin ta nadlaw na dagiti nagkaywara nga transparent plastic sachet nga naglaon iti napagango nga bulong iti marijuana. Dinukatan natin plastic pack tapno kitain iti nagyan na. Ket dagos met nga napan iti ayan ni barangay captain ti kapitan da tapno isuko na iti transparent plastic pack nga naglaon iti mapapati nga napagango nga bulong iti marijuana. Ket adaytan iti kustodya iti Candon City Police Station iti nasao nga marijuana para iti panaka ipaima iti forensic unit para iti laboratory examination. Kapag nga nasagad na lataritan, alangan mo yung purwak na lataritan, yan ti paraangan nan. Tatay bigat. Tatay bigat tagawid na kalas 7. Tatay jay ada di darat di anti sidag ti kulungan ti manok ko. Dara ke kita kin dara nga tara iti ko. Sala ko amat na dakkel nga ko. Sala dara ti ko ti baka. Di jay. Tata, andamo di jay ko di aglawlaw na. Ada rin jay kasala nagkura-kuraidan, kasala aso rin jay ko makitam di jay nagkura-kuraidan na siyay, kasala aso rin nagkura-kuraid di jay kan di dara. Tata, apa yung arod nga tara ito, no bilang man rugit di jay aso, hamon ta dakilo na Tata, napanunot ko, baka di jay aso ada kinalong na di tayan nyo. Ada kinalong na nga chinendayo ta nasapo pala rin niya mga no indisom rin niya pinapaitan nga baka nga napamuminarket sinaruno mo rin niya aso nintaraynan rin tinira na kinan na namin na hindi kasi ito napanunot ko. posible na yay nga daya aso kinalong na intaray na sana napankinan di jay malmalas malangan na jay nasapa nga napan nagityendan awam manen di jay minarket na nga imbes ni so na kumatag-igop tinaimas nga pinapaitan na tinira mo't na jason alagay na pintas law na aso na mo't lang abangan no aso ti karuba ay kaya ti kamadyan nga pasama kan aso na ay okay lang at least namigatin di aso na nga paggimatang hampay nga namigat. Dita met Bigan City. Dita Bigan City Police Station. Nagbalaag iti publiko kontra kadag iti madi nga aramid ita nga Yuletide season. Nagbalaag ni Police Lieutenant Colonel
Reynaldo Mendoza Jr. iti Bigan City Police Station iti publiko kontra kadagiti agraira amadi nga aramid ita nga Yuletide season. Second ken ni Mendoza nasken nga gannad dagiti saan nga ammo ngano dumaket too good to be true. Ti panangipakita da iti peke a kwarta. Saan nga agibagbagay tayo nyaman ng impormasyon may naig iti kwarta wenno ornong dagiti saan nga ammo agridam kadagiti nalaing nga manggundaway kadagiti tiendaan mall ken dagiti busy area saan nga agitugot iti adunay nga kwarta ken nasaysiyat pa yan card iti aramaten iti panagbayad no adda gatangen. Manata mabalin lang tamo din iswipe mo lang tan credit card mo di ba? Kasi iti kadarasan online di tanarbakan ke pagkitsenda ka, Gcash pa iti pagbayad mo, di nagganas na yay. Awan ti awit ti makwarta, aga nga, gibulsa-bulsa iti rinibo dita. Ket no, di ko imbulsam ket papamon, di jay 10,000, 20,000. Binunot mo dita, ada bayadam, di nga gimatag ako mati karne. Dayjay panang bunot mo ka naggalismot na kita dito mo kasla plastic po dati kwarta tayon binunot mo kino simurot di may maysa ta ang kamot nga alerto simurot di maysa di so may naregreg man sa ngaribo ko naman ke sana all kung manang tulang tawag din na rin nakapidot di ba siyay so nga dapat ket storya ko na card lang credit card no mabalin ti usarin nyo already ta grocery tatan ke ada card mo kung nata pa no kasjay magbayad ka cash kung wala tama ta tano ti transaction ngamin tatang ke puro online kasi lang matata idi kalman kaya tawanen iti bangko nag-half day da pa iti kalmanen so nga kita yung mga namnama di kalman mapanak to mga withdraw no maramdaman to malpas pangal daw na awan ka na si ran kan awanen no kasi di planom ore ke ito no bigat 30 pa lang met 31 waya pa lang maramit ito no bigat akton nga mapa nag-grocery nakto mangiruar no malmalam di jay bank di ko ore mga alak lang mo dili 10,000 ta pag grocery ko ram awan na nasiraan ka ta holiday tatan di ba holiday tatan into no bigat 31 naka red calendar mo di mukpay no holiday no bigat di awanen hanggang maka-withdraw na kasano pa nga rin tati parag-celebrar mo iti New Year no ada kwartam di bangko akit anuhan nga naka-online no han ka nga naka-online banking wala ta hanga bale no naka-online banking ka ta mabalin mo nga lukatan through cellphone agi transfer ka di yan di Gcash mo no na-transfer mo yan di Gcash mo tumaray ka dyan di store dyan karubayo nga agpapa cash out cash out anak manita ti 1,000 2,000 tinakas na ke 30 pesos di jay 1,000 kino di cash out mong ke 10,000 di ba nagbalin nga 300 di bayadam sayang may 1 kilo di jay nga baboy marati kilo di baboy ito 350 di sayang di jay interest na ngem kapilitan lataan nya rod awan nga rod iti pamuspusanen kapilitan na nga isolder mon di jay nga service fee
iti bangko ken iti GCash. Okay, lang kita pagyamanan tayo iti sponsor tayo iti tayo nga gundaway ti Pito Plus Herbal Capsule at iti balbalakad kumata nga usarenyo. Iti kasta ket pumigsa iti immune system tayo no agusar tayo iti Pito Plus Herbal Capsule. Ara ito'y promo iti Pito Plus Herbal Capsule nga ito'y libre ang kape mo ngayong Pasko. Ket ada ito'y may raprapel na ito'y banig nagijay nag-awangan nyo iti nagtumaran nyo. Kung natin ko nga, taday talo nga banig, ada kasukat na nga kape, nga DJ banig matlaeng, ay so iti may entry, iti reto raffle promo, nga pangabakan iti surprise, kung na, surprise gift, manipod iti Pito. Kaya't, no, reti Pito iti tumarenyo, siyempre talagang mapapigsamet iti immune system tayo. Pagkatapos, ang kape lang ni kape, nga Pito Plus Coffee, kaya nga sameten iti Pito oil. So nga, tatakit iso ti panag-spike iti blood sugar tayo. Gapuen ka iti papauneg tayo. So nga dapat naka Pito Plus Herbal Capsule tayo. Inikas takit ada mangikat iti dayay sobrang sugar iti bagbagi tayo. Yan kasama tayo iti Clean and Fit. Ito Clean and Fit kaya't gapuen matlaing iti kado iti natataba nga kangkanen tayo tatagon daw ay ken siyempre ada iti mainom lata. So, ma-overwork titi tiyan tayo, agbalin nga bloated, kaya't dapat nga ag-clean and fit tayo. Iti kasta kaya't ma-cleansing. Dito clean and fit powder, kaya't ilaok mo lang iti may nga baso nga danom. Iti kasta kaya't iso itinumem, mai-ruwar na matlaeng, mai-flash ko na tayo. Ngamin dito, kaya't pang-cleansing iti bagi tayo dati clean and fit. Magatang na ito dito Clemens Drugstore, dito siyudad tayo akandon. Pagyawanan tayo pa di Bago Resort. Tati Bago Resort, ket talagang dito met di may isang kapintasan nga mapan pagpalamisan, pagpalailangan, agsipod oray pa iti senior citizen, no, nakapoy iti tumtumangan nga sumangat magna hang problema rita. Tano nagparking ka iti lugan mo, sumurek ka maten iti gate dati Bago Resort. Kasya iti kadaras na ti mapan nagpasyar dita Bago Resort. Napintas iti danom na DJ sumsumrek nga danom na dita ket aggapo iti falls iti Mount Madarang. Rumarmet laeng mapan iti Buaya River. So nga bale kasla dumaldalan laeng dita yan ti swimming pool da. May bilang dito nga running water. Adaman iti naipasadya para kada iti bubing pagdaiban ken saben pag-slidean. Adda iti pang-ubing swimming pool da ken adda iti pang nataengan nga medyo nauneg ken adda pa iti swimming pool da nga adda iti man-made nga naramid nga mabalin nga pag-rappelingan. Napipintas iti cottage da nga paginanan nyo. So nga oray pa iti senior citizen nuhang kayo nga agdigos na nata, nalamis nga rin. Na kapsok ba't tibagita yun, nagdigdigos na palaing. Hanan, oray pa iti tayo, iti cottage lang di pagyaran nyo, kat nalamisan. Iso nga marelax ka. Iti rito sobra kinabara iti panawen na tata. So kung mapang kayo dito Bago Resort, iti kasta kita may experience yung makita yun no kasano iti kinapintas na. Masarakan dito Bulala, Salcedo. At siyempre, pag-imanan tayo ni Provincial Board Member ni Sir
Leopoldo Boy Heronilia, ket manipod iti pamilya ni Sir Boy, kablaw da iti naragsak nga Pasko, ken nagasat nga baro nga tawen tayo amin. Bagaimana tayo pa iti Kenlex Enterprises. Tati Kenlex Enterprises, ket dahito met iti construction, iti pag-store nga pagkatangan kadag iti amin nga klase iti construction materials. Kas kumakadag iti agpatakder iti building, agpatakder iti balayda, amin-amin nga masapulyo ket adda dita. Magatang yu amin dita Kenlex Enterprises. Masarakan ti pwesto da. Jak lang makasigurado rin yung kanan. Dijay street na. Pero sidag dita Four Brothers ken iti Civic Center. Ti pwesto da iti Kenlex Enterprises. Dapat iti na dumadumang klase iti pintor nga magatang nyo. Plywood. Amin-amin. Nga usarem. Kang runan, dagiti power tools. Dagiti usarem nga asla ko dagiti pag-drill, pag-ragadi. Adamin dita Kenlex Enterprises. Ket manipod iti staff, ken dagiti empleyado ditan, diti pamilya ni Sir Ben Lim, kumabkablaw da iti naragsak nga Pasko, ken siyempre iti nagasat narungbo nga baro katawen tayo amin. Bagaimana tayo pa iti RS Radiator Works. Tati RS Radiator Works, masarakan ti pwesto na National Highway, waig daya ti siyudad tayo akandon. Eksperto na nita, iti radiator overhauling, radiator conversion, fabrication. Dekada beten iti panagserserbida dito siyudad tayo akandon. Iso nga makasigurado kayo no dita ti pangipanan nyo. RS Radiator Works. Eksperto da, hanlaing nga dagiti 4 wheels. Iti paglaingan da nga serbisan. Uray pa dagiti heavy equipment, kayang-kaya da rita. O giti nagdrakkelan nga radiator na, kaya da lang tada kita. Iti traktor nga ususarin nyo pagtalon, dapat latamet nga maserbisan iti radiator na da kita. Ken dagiti motor tatanga, daanen iti naka-install nga radiator na. Kayang-kaya da nga i-convertan ken i-fabricatean dita RS Radiator Works. Bupain di supervision ni partner Richard Sugitan Sr. ken ni Manager Jong Richard Sugitan Jr. Ken siyempre ni Rex Fonseca niti nalaing ag-convert, ag-fabricate kadag iti radiator yo, ag-overhaul ket ipanyo dita pwesto da National Highway waig daya ti siyudad tayo akandon. Okay, karot ket 48 nga minutos kalpasan iti alas 10 agsubliak to bay kalpasan nagiti pamalagip. Kakailyak dito'y galimuyot. Abersayan kayo iti daytoy nga Pasko. Nagyamanak iti patinayon na panagmaymaysa tayo, panagdadanggay ken panagiinayat tayo. Amang itumda iti panagrangay tayo amin. Karkararag kumet itagtultuloy nga bendisyon, iti tunggal pagtaingan, tapno marikna tayo ikinaragsak iti tumunggal maysa. Naragsak a Pasko kinagasat at tawen 2026 tayo amin. Ito'y anak kinkapsatyo, Mayor Jesse Balingsat. Guyot, galimuyot. Naragsak nga Pasko kada kayo amin, iti daytoy nga Pasko, sapay kumat mapno iti puso tayo, iti ayat talna ken namnama. Agkaykaysa tayo, kas maysa nga pamilya, ken agyaman tayo ken ni Apo, dagiti adu nga bendisyon na kada tayo. Merry Christmas and a Happy New Year! Sama-sama kapit-bisig at tulong-tulong ang mga Pilipino para makamit ang isang hangarin. Pilipinas na ligtas at malakas. Humanda ng makilahok sa mas pinatibay na kampanya kontra COVID-19.
Sa Booster, edukasyon ng susunod na henerasyon, Pinas Lakas. Trabaho at hanap buhay. Pinas Lakas. Kalusugan. Pinas Lakas. Lahat ng komunidad mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Lalong Pinas Lakas pa. Huwag nang magpahuli. Sama-sama tayong babangon muli. Magpa-booster na para sa Pilipinas na ligtas at malakas. Sabay-sabay sa Booster, Pinas Lakas! Tayo ita, kakailyak ti Ilia Santa Lucia, adunay ti rason no apay apilyan tayo ti agragsak. Umuna, gapo tadaytoy ti fiesta ti ili tayo. Awisan kayo tapno makipagrambak, kadagiti adu apasken na ininaw mi tapno nagdadanggay tayo. Padayawan tayo ni Santa Lucia, a patron tayo. May kadwa, iso daytoy ti kagasatan ng aldaw tayo, a Kristiyano. Ti aldaw apan nakasubbot kadagiti basbasol tayo. Babaen ni Apo tayo na Hesu Kristo. Gapu iti ayat na nasubbot tayo. Daytoy nga rod ti kangangayadan nga aldaw gapu ti panakaypasngay ni Hesu Kristo. Babaen kani Santa Maria nga ina tayo. Nasudi a panagayat. Kablawan kayo nga rod. Tunggal maysa kaduak ti pamilya. Manipod iti puso mi, naragsak a Paskwa, kinagasat atawen 2026 tayo amin. Ranyag Santa Lucia, Bagyong Serbisyo. Iti daytoy nga isasangbay iti Paskwa, iti dawat ken kararag ko, iti ama tayo sa dilangit, ket pada-pada kuma nga iti salunat, karadkad, ken kastamat nagtultuloy nga pamindisyon, iso kumati adda nga ipaina ti sa tunggal maysa kada tayo. Kada kayo ay kakailyak sina San Emilio. Ket sapay kumata, pada-pada tako amin ay nasalunat, as inta ko pa nang silibrar iti panakayenak ni Apo Jesus. Diyos unay ti agina, ket matagot-tagot ako amin, nakyang o, nan ilit ako ay San Emilio. Spirit of Christmas, fill your hearts with grace and blessings. Sapay kuma, tanawad-wad na grasya, ken bendisyon, iti sumangbay kadagiti pamilya tayo. Here's to a brighter and more blessed year ahead. Merry Christmas and a joyful New Year.
services closer to the people. And so for the last week or so, the Lab for All team went to different municipalities. They went to the municipality of Quirino, municipality of Cervantes, municipality of Santa Cruz. There were over 3,500 patients that received medical services. Dapat dito sa Candon, pero sabi ko ng Mayor Lilion, sa iba na lang kasi set na daw sila sa Candon. Libreng laboratorio for all. Libreng konsultasyon for all. At libreng gamot para sa lahat. Maysa kami nga napili. Ta dakal unay nga tulong daytoy ta libre amin ang laboratory, X-ray and everything, pati dental, and of course the agas. Nasaya at med sir ta natulungan da kami nga marigrigat adumot tinanai paranod na kanyame. Libreng laboratorio for all. Libreng konsultasyon for all. Very grateful kami iti opisina ni Congresswoman Christine iti panakay-prioritize ti Quirino. And grateful kami mutlang iti opisina ni First Lady Liza Marcos. Ta syempre siguro amuda nga mas kailangan mi dito ngamin iso nga impayegda dito yan. Considering dayjay ni biyahe ngamin iso nga thank you very much. Thank you very much. Sa inyo pangangalagang pangkalusugan sa bawat isang Pilipino. And thank you also to especially for the Love for All program spearheaded by our First Lady of the Republic of the Philippines, Luis Araneta Marcos. We thank her na she chose Candon for, and of course, yung Love for All program natin, it started last Thursday, and we thank them na yung medical services at least napadala ulit through the Love for All program. Una inyag ito ni First Lady dato yung Love for All. At makita tayo mati kaaduti tattao nga may parati dato yung programa na medical mission kan adu pa kita other agencies, national agencies nga may makipagtulong pa kadi kiti programa da. Amo tayo met nga dati nga programa na apo ket adu iti matultulukan na ket naswerte tayo ta ditoy met probinsya ting Ilocos nang rona ditoy syudad ti Candon ti napili da nga aramidan ditoy Love for All. So adu manen iti kaprobinsyan tayo nga matulungan no panggep dito nga serbisyo iti gobyerno. To all my kaprobinsyaan, here at home and across the world, may this season remind us of our time-honored principle of panagkakadwa or togetherness and of what truly brings joy even during challenging times. As we celebrate Christmas and the coming New Year, let us choose to live in compassion and unity, act with good faith, and inspire positive change, especially for the next generation. Manipod iti pamilyak, kablaawan kayo iti narambak ken naragsak a Paskwa ken nagasat a baro a tawen. Agyaman kada kayo amin kaprobinsyaan ken Dios ti agngina. Naragsak nga Paskwa kada kayo amin iti daytoy nga Paskwa sapay kumat mapno iti puso tayo iti ayat talna ken namnama. Agkaykaysa tayo kas maysa nga pamilya ken agyaman tayo ken ni Apo dagiti adu nga bendisyon na kada tayo. Merry Christmas and a Happy New Year.
Natoy bilang dagiti aksidente ti kalsada itang holiday umabutin iti 400 ket pinasingkaran iti Department of Health nga umabutin iti nakurang 400 iti bilang dagiti na-record nga aksidente iti kalsada itang holiday. Manipod dito iti December 21 aging gana iti December 29. 414 nga kaso iti aksidente iti na-record, 305 ket motorsiklo ti karaman, 29 ti barong kaso may basar iti sangapulo nga Sentinel Hospital nga imon monitor iti ahensya. Upat met natay gapu iti aksidente iti motorsiklo. Manipod iti nasaw nga kaso 343 iti awan suot na nga helmet ken kastameten iti seat belt. Manipod met iti BFP nakairekorda iti 23 nga uram gapu kadag iti pagpalibang. Umabuten iti 23 iti na-record nga uram nga adda pa kainaigan na iti panagpaputok ken pyrotechnics ita nga tawen segun iti Bureau of Fire Protection. Pinasingkiran iti BFP Public Information Service ni Chief Fire Superintendent Anthony Arroyo. Inem nga baro nga insidente iti uram iti na-record ita nga bulan laeng ket nainayon iti 17 nga na-record sipod pay di Enero. Napasamak na ito iti naduma-duma nga paset iti pagilian no pay kasta naka-standby dagiti kaming iti BFP kadag iti lugar nga maibilang fire prone area nga naka iti kasta ket makarespondeda no bilang adda iti emergency. Okay, kata isulay tayo iti nagpatinggaan iti programa tayo nga halo-halo special maudi nga presentasyon iti 2025. Ket kadwakon nga pumakada iti control wenno iti television Facebook Live ni partner Jumari Habab. Ti paling pagayam yo, Alex Molina.